Prezidente Repúblika José Ramos Horta nomeia Roberto Soares sai embaixadór Timor-Leste ba Indonézia, hodi troka António Kalohan, ne'ebé rezigna an hodi koopera ho justisa. Xefe Estadu informa asuntu ne'e ba jornalista sira sesta-feira, loron 23 fulan Fevereiru tinan ne'e, iha Ministériu Edukasaun, Vila Verde, Dili. Prezidente Repúblika José Ramos Horta informa, eis-embaixadór António da Conceição Kalohan, nia rasik mak ezonera an. No aleinde ne'e, Primeiru-Ministru mós konkorda hodi nia bele konsentra ba prosesu justisa ne'ebé iha. Tanba ne'e, xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão halo proposta urjente hodi nomeia Roberto Soares sai embaixadór Timor-Leste ba Repúblika Indonézia. Primeiru, ha'u nomeia tanba até momentu ne'e seidauk iha, kuandu ema ida bele hetan akuzasaun, maibé akuzasaun la signifika guilty, ne'e? Kulpadu. Maibé depois, nia rasik mak husu ezonera, i maun boot Xanana, mellór ministru negósius estranjeirus, sira rasik hatete di'ak liu ezonera, tanba se lae, nia atu halo nia servisu nu'udar embaixadór, ho prosesu la'o daudaun, bele stress boot ba nia, bele distraksi husi nia responsabilidade. I tanba nomeasaun embaixadór ba Indonézia urjente, Primeiru-Ministru rasik halo proposta, nomeia Roberto Soares embaixadór. I prontu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.